Se supone que este reto solo lo pueden hacer los músicos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Entonces lo voy a intentar, pero en un nivel más difícil. Voy a contar los 8 tiempos, pero en la escala de do. Ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 4, 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 6, 7, 8. 7, 8. 8. 7, 8. 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. 4, 5, 6, 7, 8. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.